Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off ilag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnid, ang kabanalan kan simbahan, asinurog na ang selebrasyon kang Santa Misa. Diyos mabalos po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you, through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord.
Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasang kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibukan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi,
ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot kan Gismondo family, asing kan Alpapara and Manata family. For the gift of life of Diane Francisco, dulot ni Lily Raitana and Rosemary Melia. Special na mga kahagadan, to pass the nursing licensure exam ni John Ray B. Besmonte. Special na kahagadan kan SunWest Incorporated. For continuous healing of May Joan and Milagros Gesmundo, kan Gesmundo family. For good health ni Yolanda Tumanan. In honor of St. Jude ni Ditas Raniosa. For successful nursing exam of Jet Walter Orinoco ni Tess Ariola and family. And for good health of Leonisa Alejo ni Chona Atos and family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalab. Ki Maria Salome Nezeli ni Emmanuel Donor and family. Ki Marlo ni Eden Lanusa and family. For all souls ni Billy Lorica and family. For all souls ni kan Gesmundo family. Ki Lisandro Trinidad Severino Lesiria, Maria and Danilo ni Len Parcia and family. Ki Adriano and Sigundina ni Rowena. For all souls kan Reynoso family. Asin ki Teresita ni Josefa Cruzana. Mga tugang ko kay Kristo, Diyos maray na hapon po giraray sa Indo. Ngunyan, iyo ang Webes sa ika-30 simana sa ordinaryong panahon. Magtilindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sangaran ka na ma, asin ka na aki, sin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin ka to ninongan ni Yesu Cristo, kagwarang nantaan, pagkamot kan Dios, simpakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong Mga espiritu. tugang ako, untaan sa tumakasalan, tangan ni magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Mayara kamandagod sa toon, Diyos na makakaman, sin pakapatawalan sa kamakasalan. Darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen.
pamibi kita. Diyos, na sa moyang Ama, ipinayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagikan paghulit din sa imong apostol sa Nudas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakol pa an magtubod sa imo. Ininagad mi sa ngaran ni Jesucristo kagurang naniyamo sa imong aki, kay iba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay nagahadi sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kunan Diyos kaapil niya to, si Isay an malaban sa to. Dai pinagkanugonan nin Diyos ang sa iyang sadiring aki, kundi itinaon niya para sa to gabos. Dai daw niya itatawan gabos sa to, kaiba kan siring na balaog. Si Isay an masumbong laban sa mga pinili nin Diyos. Kung pinapatawad nin Diyos, si Isay an mahukom. Si Jesucristo, dae. Siya bako lamang nagadan huli sa to, kundi man nabuway liwat sa mga gadan. Nasa too nin Diyos asin ipinamibi kita. Si Isay an makakasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo, kahorasaan, pagkagutom, pagkadaing gubing, pag-alaman, persekusyon, espada, siring sa nasusurat, dahil sa imo kami ginagadan bilog na aldaw, kami ibinibilang sa mga karnero na bubuo noon. Inigabos dinaog mi dahil sa iya na namumuot sa mo. Aram ko na ni kagadanan, ni buhay, ni mga anghel, ni mga prinsipado, ni mga bertudes, ni an sangunyan, ni an maabot, ni an kapangyarihan, ni an kaitaasan o kairaruman, ni anuman na linalang, makakasiblag sa to sa pagkamuot nin Diyos. Nayaon ki Kristo Jesus na satong kagurangnan. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Diyos na kagurangnan, hulikan sa imong ngaran, suruga ako. Huli sa karahayan sa imong pagkamuot, ligtasan ako. Haros ta ako dukha, asin daing sukat, asin an puso ko, lagbas nin kasakitan. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Tabangi ako, O Diyos na kagurangnan, hulikan danay mong pagkamuot, ligtasan ako. Asin mitbiduninda, na ini sa imong kagibuhan, na ika, kagurangnan, ang nagsusurog. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Dakulang pasalamat itatao ko sa kagurangnan, o umawon ko siya sa tahaw kan katiripunan. Huli ta sinurog niya ang taong dukha, tanganing makaligtas siya sa mga naghuhukom sa iya. Ligtasan ako kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang mga pariseo, nagdulo kay Jesus, nagsabi, pumali ka digdi, buot kang gadano ni Herodes. Sa Jesus nagsimbag, sabiyon nindo sa amid na yan, ngunyan, asin sa aga, padagosan sa kong pagbulong, asin pagpaluwas kan mga demonyo. Sa katulong aldaw, sa sakuyang gibo, tapos na. Alagad, gunyan, sa aga, asin sa masunod na aldaw, papadagoson ko an sa kong pagbaklay, ulita daing propeta,
natutugutan na magadan kun bakong sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, ginagadan mo ang mga propeta, asin ginagapo mo ang mga sinugo sa imo nin Diyos. Pirang beses minawot ko na tipunon ang sa imong mga aki siring sa guna na minatipon kan mga siwo sa saiyang mga pakpak. Alagad pighabuan mo, kaya hilinga sa imong simbahan papabayaan. Asin, sinasabihan ko kamo, di ako nindo liwat mahihiling, sagod sa aldaw na kamo magkurahaw, pag umawo ng nadigdi sa ngaran, nin kagurangnan. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening po. Pinapayag sa Ebanghelyo ang nagdadangadang na pagsakit kan sa tong kagurangnan, asin ang sayang mga tataramon nagpapahayag kan day pagsayuma o pagsayuma kan piniling banwaan kan pagdatong kan para tubos. Sinaramtan sa gungunyan, piga papasipara pa kang banwaan Israel ang presensya ni Jesus. Ninurita para sa inda, nagkapirang rason, bako ngayay diyang tunay na Mesiyas. Enot, na ang origin kang Mesiyas na pigasahan ninda, day da maaraman kung sa'y naghali. But in the case of Jesus, they knew where He was from, no? Nazareth. As in, sa iyang mga magurang. Ikadua na gabos na udiyo nagkawararak, descarte Jews o pigapo na diaspora, gabos ini matiripon sa Jerusalem. Ninulit ang Jerusalem ang lugar kung saan mabalik sa Mesiyas o maabot sa Mesiyas. Yan ang subnaw di Diyos. Maski nga ni bigmok na sa State of Israel in 1948, day pa man ang so iba nagbabaralik. They're still scattered around the world. Ikatulo na itong mismong lugar na Jerusalem, bako na siyang puro or there are other religions na nakatira duman nga unso mga Muslim, then the other sects, siyempre may Christianity, may Armenians. Sa pagod kang mga Udiyo, kay po na dahito masalakan kay ibang religion so Jerusalem, because that is the capital of their state. Ngunyan sa pagsabi ni Jesus na dahinganin dupig ako an sa kuyang presensya, recalling the times na gabos na propetang pinadara sa inda, pigaradan ninda. Kaya mahiling taang ang sacredness kang Jerusalem na kan pagkasubol sa inda sa Egypto. First, it was the Babylonia, captivity. Ikadawa itong slavery in Egypt. Ini po na mga lugar na hindi nagpapailing na niyaon sa pag-atama ni Diyos, malangani tinaawanin power si Moises na bangaon sa Red Sea in order for them to cross. Pero nagkarilingwan ini, kan mga Hudiyo. And ito mismong ipinadarang mga propeta, dahil lamang na nakaligtas na all of them were killed. So ano man ang pigsabi kan mga Hudiyo na pinili sinda. Samantalang gagadaninda sa pinadara kang Diyos.
So, digdi makikita na siguro may dikit man na katotohan na ining Islam o Muslim religion is telling us na kaiban man sila sa pinili kan mahal na Diyos. In fact, kung nagtitrace sinda kang origin kay Hagar, no? So, slave woman pa gana na akian ni Abraham, na si Ismael. According to Hagar, sinda tinaawan ba ni promise ni Yahweh o ni Diyos? Kamu ngaya magigimanan dakulang nasyon. So if that was the true, di man matrace so Islam kan sa indang origin sa mahal na Diyos na sa calling. In the same way na Christianity, nagali man sa mga Udiyo, dinulita, contrary to what the Jews have done, dininday na ako si Jesus bilang Mesiyas, sinda pinili. I mean, inot sindang inapod according to the Bible. Kaya, labi-labian sa indang pride, no? Na whatever they would do, kaya ng kasalan, then agad sinda pababayaan. Kung araw ka ng pangako kan Diyos, apisar ka ning pinangakuan ka na, tapos dahil ka man nagtultol, naging unfaithful ka, would God have continued with the promise? So, hindi po naging maliwanag ang background kan Christianity na dahil sa dahil pagsunod, maging maimbod kang Israel, so New Israel na iyo ang Universal Church na yung manapig mo kung kang Kristyanismo, hindi po nahiling na si Jesus, iyo ang Mesiyas, pinadara kang Diyos, tanganing, kung baga sa computer, undo, no? What the Jews have done. So, mahiling taang place kang Christianity in the history of Israel na maski nga ni so persecution, dahil po nagpaluya, aramtang storya, no? Kung paano ang mga Muslim salakay itong Holy Land, and yet, in our religion, we continue to welcome them, no? We continue to be friends with other religions. Ninulita ang pagkasabot ang tunay na pagsa Diyos, dahil po nag-memenos kang iba. If ever that will cause persecution or other problems, nagtutubod kita na dahil kaya kang ano man na institusyon, ano man na tao, grupo ng tao, na an sa iyong pagtubod, mawara. Kundi ulitayin regalo nin madla Diyos, kita nagkakaigwakan kusog, tanganing ipadagos ng paglakbay. Siring na si Kristo, naglakbay, pigwar na nga siya, na dahil kanya magpa-Jerusalem, tagagadanon ka, pero hulita ang sayang misyon, sayang Ama, is to give up His life. Kaya po niyang ipadagos. Kan sa istorya, kan mga santo, kan mga nagsusunod kay Jesus, should embrace the cross in whatever way. Tayo man sa naiyan ang magpapatunay na ika nagsusunod sa iya. Huli kiraray kan pangadji, intercession, sa Nudas Tadeo, kita gabos day mawara sa dalan, kundi danay na dangugon an sa iyang direksyon para sa simbahan.
Umibig ka mga tugang, tanganing sa kuasi sa inong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrundom niya mo kan kamurawayan sa imong apostol ni San Judas Tadeo, ako an sa mong dolot, asin daron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo ano sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas. Danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamana daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ang ani sa mga palada na apostol, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing mataman, kaniyuman sanang mga namamayo, ang sa imong mga karnero, mga bikaryo, kan sa imong aki. Kaya kaibakan mga angeles na arkangeles, kaibakan mga tronos, indominasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kanim no kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kurangnan, kanang gadan banal, borabo din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasulaiban sa pasyon, nagwaning tinapay, sa pagpasalamat binaakini, itinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos sa sin mo ginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwan sindanay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurundong sa iyong pagkadan, sa iyong pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan, kay ining tinapayin buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig umong mga tubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kaming nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asing nga gabos na klero, si Ringman, giram duma sa imong pagkahirak sa mga tugang, nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinang gabos na gadan, dangan nakwasinda sa liwanag sa imong lalagon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, ay inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, singgabos na santos, nakaitupan, kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin nagpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuhan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos na unang kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kami natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, simanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanakonan. Si Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan. Sin pagkanigwa siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan, katuninongan. Peace be with you. Peace. Amen.
tugang o yan sa kagarang ni Yesu Kristo, inako ang gabos na persekusyon para sa tong kaligtasan. Siya ang kordero kan Dios, nagpapara kan makasalan kinaban, paladon mga inapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdabo sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pagkatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Dugo ni Cristo, puspusin mo ako ng iyong Espiritu. Tubig na galing sa'yo, nagiliran, nawa'y linisin ako. Ang paghihirap mo, Kristo, nawa'y maging aking lakas. Tingin mo ako, Jesus, itago mo ako sa iyong mga sugat. Huwag mong hayaang malayo ako sa iyo. Sa mga kaaway ako'y magtanggol. Sa oras ng pagpanaw, tawagin mo ako. Hayaan mo ako magpalapit sa iyo kasama ng mga buwan. Ikaw ay pupurihin ko. Tingin mo ako, Jesus, itago mo ako sa iyong mga sugat. Huwag mong hayaang malayo ako sa iyo. Sa mga kaaway ako'y ipagtanggol. Sa oras ng pagpanaw, tawagin mo ako. Hayaan mo ako mapalapit sa iyo kasama ng mga buwan. Ikaw ay pupurihin ko. Magpakailanman. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen.
Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita, Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namibig kami lugod ang sakramento na samong inako. Ngunyan, daron kami sa imong erokan kung sain sa imong apostol sa Nudas Tadeo, nagumuraway, ininagad mi uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niyato kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 16,172 pesos and 80 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,332 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,309 pesos and 40 centavos. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2 sa Cojes, magkakaigwa po kinovena masses para sa mga namumutan niyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niyato giromdomon sa libro o sobre na yaon sa may Paris office. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. 2 anonymous na tig 1,000 pesos, 3 anonymous na tig 500 pesos, 400 pesos anonymous. Donation through GCash, 5,500 pesos. Hali kay Mary Grace Ann Parada, 500 pesos. Ki Bia Bianca Cerilio, 400 pesos. Asin ki Domingo Boral and family, 400 pesos. Diyos mabalus po. Yun pong aldaw, nagkaiwa kiduwang religious activities sa itong diocese, nagkaiwa ba ordination ka nakaaging Domingo, so tulong inordain. Kanalo man sa nang ito, nag-Thanksgiving Mass, so saro, duman sa Lidong Pulangi, ngunya na aldaw, dawa sa nag-Thanksgiving, saro sa Pantaw, Libon, si Father Banyas, Jomar Banyas. Ito naman na hapon sa Ginubatan, si Hill Odiver, Father Hill Odiver. Kaya nga dito po ang gabos na ini na mga activities. Bunga bagay ini po kan sa indong pagtabang duman sa ginibutang ni concert and dinner with a cause, no? Duman sa Convention Center. As in, birthday mangunya ni Bishop Emeritus Mamo Liloy Kiambao, no? At 93 years old. Kaya, nagulang itang ipapangadji. And ngunyan man sa Sipi, Mateo Saludes College Seminary, ginigibo po ang homecoming kang mga tong nag-graduate yan o nag-spend ki pirang taon, pigapod tang ex-seminarians. Kaya, ongoing pa po ang activities. Tawan-taman po kidikit na prayer ang mga seminarista, ex-seminarians, kapos po na involved sa seminary formation. Matidog na kita sa benediction
Kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Balikan mga pamibi na San Judas Tadeo, asin Santa Maria, Mother of China. Kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman, kay bana sa mga pamilya, ang ngaran ka na, sa ngaran ka nama, Aki, asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng Santa Misa, lakaw kita sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening too, Father.